So ke bangcwele ngiyacela umuntu ongekho egroupini athini ajoyine igroup mhlawumbe ngadibana phaya no-admin ogudneba yakhe nosisithai media team yethu yabo sisinokuchara uza kufaka egroupini so that
all glory and honor. Clap your hands for Jesus. Be seated in the presence of the Lord. Greetings one more time, my brother, before this back bonke. Yababulisa. Maxhegwazana ami elders zethu. Siyazibulisa. Fathers and mothers, brothers and sisters, we are all created in the wonderful name of Jesus. Amen. Invoice yami ikale ukutsha phaa kwe-Night of Glory, bandikhame kakhulu. Hallelujah. But nonetheless, the Lord has been helping us. Amen. Ndiyacela sifundeni zimbini incwadi esizazifunda. Eyokuqala incwadi kaLuka 22, sizawufunda phaya intombi kwiNqolo 39 sophela ku-46. Please. Oh, of course. Okay. I know. Hallelujah. Sikhobelele izandla worship team yethu. Khobela cala phela cala libe blessed. Luke 29 verse 39. Luke 22. Excuse me. Luke 22 verse 39 to 46. And 1 Corinthians 10 verse 7. But this is our just me sifune yon. Amen. Luke 22. Luke 22 verse 39.
uYesu eGetsemane verse 39. Uphumile ke waya ngokwesiko lakhe entabeni yeminquma. Bamlandela ke nabafundi bakhe. Efikile ke kuloo ndawo wathi kubo, thandazani ningangeni ekulingweni. Wasikhula yena kubo umgama ongangogibisela ilitye, waguqa ngamadolo wathandaza. Esithi, bawo ukuba uyavuma mayidlule le ndebe kum. Kodwa makungabi kukuthanda kwam, makube ngokwakho okwenzekayo. Kwabonakala ke kuye isithunywa sivela emazulwini simomeleza. Uthe ke eneminzunzu kwaba kukhona athandaza enyamekile. Kwathi ke akubila kwakhe kwanga kungamathontsi amakhulu egazi esiwa emhlabeni. Make uNtombi sisi ngiyakholwa ku44 lo mfundayo. Ngicela umphinde u44. Uthe ke eneminzunzu kwaba kukhona athandaza enyamekile. Uthe enantoni? Into eneminzunzu bazalwane? Laba ingane inyama kanje. Ungayisisilungu and translate. Into eneminzunzu. Anginayo any version yesiXhosa. The more edandathekile, the more isilungu sithi he was in deep sorrow, in deep agony, in deep distress. He had the sorrow of the soul. The sorrow of the soul. uYesu wayengekho weak enyameni. Waye weak emoyeni. Or weak emoyeni. The soul was in distress. Wayesiva ubunzima emphefumlweni. Literally to the point of death. He was so distressed to the point of death. And an angel came to strengthen him. Ngokuba kwangafunekanga afe abulawe inhlungu yomphefumlo. Kwakufuneka afe ukufa kwenyama nokwegazi. The mission would not have been accomplished if Jesus died because of the sorrow of the soul. Inhlungu kamoya engazusindisa. Kwakufuneka kuchitheke igazi. Hallelujah. Amen. Complete 45 ngokugqibela. Yeah, emva kokuwehla. 44. 46. Yes, 44. Uthe ke eneminzunzu kwaba kukhona athandaza enyamekile. Kwathi ke ukubila kwakhe kwanga kungamathontsi amakhulu egazi esiwa emhlabeni. Wavuka ekuthandazeni weza kubafundi bakhe. Wabafumana belele ngokuba buhlungu kwenhliziyo. Wathi kubo, yini na ukuba nilale? Vukani nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Amen. Ivake ngokugiva. Uthiwa uYesu wathandaza. Emva kokuba ethandazile wayokhoba abafundi bakhe wabafumana belele. Balaliswa yintoni? Inhlungu nabo yomphefumlo. Nabo balaliswa. Umphefumlo wabo nabo uyasindwa ngenxa yenhlungu. Bazibhaqa sebetyhafa ngenxa yenhlungu yomphefumlo. Cause of the sorrow of the heart. Wathini uYesu? Yini na uba nilale ngelixa? Nilala njani ngeli xesha? Vukani nithandaze
ngizawushumayela. Let's go to 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 10, verse 7. 1 Corinthians chapter 10, verse 7. I don't want it. The children are suffering not as me. Chapter 10, verse 7. Chapter number 7. Chapter number 10, verse 7. Good. Kanjalo musani ukuba ngababusi bezithixo njengenxenye yabo njengokuba kubhaliwe kwathiwa abantu bahlala phansi ukuba badle basele baza besuka bema ukuba badlale. Verse 8. Repeat. Kanjalo musani ukuba ngababusi bezithixo njengenxenye yabo njengokuba kubhaliwe kwathiwa abantu bahlala phansi ukuba badle. Bahlala phansi ukuba badle. 2. Bahlala phansi ukuba badle basele. Basele 2. Baza besuka bema ukuba badlale. Baze besuka bema babadlale. Satans. Lizwi likaThixo liphilile, liyinyaniso, okhona lilo makathi amen. Without a doubt bangcwele kwezi ntsuku sidinga uThixo wonke ephelele. Sidinga uThixo ephelele. You will not survive kwezi ntsuku ungenayo uThixo ephelele. Umdinga wonke uThixo. Ukuze Peter ngemvume kaBishop ukuze ingenzi ifeedback mandehle and then unboost. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, nami ndatsho lokho ndayiva ivoice. Udinga uThixo ephelele. Now nansi ke into endifuna uyibambe before ndibe ndiyavutha. Already sengivutha but uvutha ngithi kwabazalwane okukhwazi before ndibe ndiyakhwaza qale ndiyithethe. Nansi into endiyibonele uba one, you cannot get all of God if you still have a part of yourself. You can't get all of God if you still have part of yourself. Because that part of yourself is the very resistance eyenza uba ungafumani all of God. And without a doubt sidinga uThixo ephelele. Umuntu osurvivayo umuntu who lives in the spirit. Okay. Because it is only in the spirit that you cannot be found in the flesh. Hey. Oh. Umuntu who has reservations in the flesh cannot give all of himself to the spirit. When you are found in the flesh, you won't be found in the spirit. And when you are found in the spirit, you won't be found in the flesh. Abamba kambini abafumani into uThixo. John. uThixo bazalwane ufuna ukusinika yena wonke phelele. Ka izandla zethu zibhizi zifuna
ezigamoya. Forgetting that if you go after izinto zenyama awuzifumani ezigamoya. But when you go after izinto of the spirit, ezenyama ziyakulandela. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all these things shall be added unto you. Somebody shout amen. Now, ngibaqe uba uThixo uyafuna ukusinika konke anako nakonke akuko. Two things. He wants to give us all that he is and all that he has. Only if we are willing to give up all that we are and all that we have. Kubani na ofanelekileyo ukuthilande kulowo odela konke nako akushiye adilandele. Inene tithikuni akukho namnye onodela konke alandele mna angazokufumana konke akushiyileyo kweli mhlabathi. Kweli in God you don't lose anything. Kuthixo awulahlekelwa nto. But God always wants to test us. See, Peter. Whereas uThixo, one of the things ezamenza akwazi ukumkhulula unyana wakhe was the covenant he had with Abraham. uThixo before Abraham wasegqibile uyafuna ukumnikela unyana wakhe kuba wayithethe entsimini yase-Eden into yoba imbewu yomfazi yiyo zona insika tyumza intloko nothamba inyoka. Segqibile uThixo uzamnikela unyana wakhe. But uThixo was looking for someone onenhliziyo efana nale yakhe. Umuntu onenhliziyo efana nale yakhe. Wavala isibeleko sikaSara, wasivala uSara. Look at this person. Umuntu who can conceive at the age of 90 means he could have conceived at the age of 30. But God delayed the process. I got conceive at the age of 30, while conceive 60 years later, so that later as I conceive isondele kakhulu enhlizweni yakhe lo muntu. Emva kokuthi ayofuna lento esondele enhlizweni ajonge uba i-liabilities zakho ziwephi kahle kahle. Most of the things esizifumana late zizinto ezithestwa ngazo. Afuna ukuprove uThixo uba ndingayenza le nto, and if ubonile uba ndingayenza sekulate, ndinike yona. Then I'm testing you now. Do you really believe that I can do it? Somebody shout hallelujah. Now God is willing to give us all that he is and all that he has, that we may get yonke into esifuna. But uThixo will always test us. Always test us. One of the greatest tests onodibana nazo eBhayibhelini yi-test kaYesu yomnqamlezo.
The greatest test. The greatest test. Uthi xa ethetha kwincwadi yendumiso uYesu ethetha via and through David in the book of Psalms 22 uthi Eloi Eloi lama sabakthani Thixo wam undishiyelane utsho kwincwadi yendumiso 22 uthi abendlu yam bandingqonge njengezinja bafuna ukuyidla inyama yam athi izandla zam iingalo zam ziqhojosiwe iinyawo zam nazo zinemingxuma athi babelana ngempahla zam athi amathambo am ndiyakwazi uba uwabala kuba onke angaphandle uYesu bangcwele ombona kwezi pictures ezidrawayo ayinguye amathambo akhe ayingaphandle inyama yakhe idliwe uYesu edliwa zizinto ababembetha ngazo amathambo akhe ayebalwa inhliziyo ii-intestines zakhe wawuzibona uYesu zingaphandle. That is the greatest test. And uYesu wayibona lento isekude, but this is what I'm going to go through. Waya entsimini yaseGetsemane uyothandaza inye agenda mayigqithe lendlela andisafuni ukubafela abantu thina mabazifele bona aba bantu but now Jesus I cannot go through the pain because andenza nganto kaThixo ngabo abonileyo. Why should I suffer for them? Wayigqithe lendlela baba. He went to pray to God a seat andisafuni ukuyenza intando yakho Thixo andisafuni please ugqithise lento ngoba khangela omnye umntu look for another person. But uYesu in that state went a conscious decision but I'm willing to go through it. Uba kuzohleka Mdingi, I'm willing to go through it. I'm willing to suffer for them. Ukuze bahlengeke, basindiswe, babuyele kuwe baba. I'm willing to go through the pain. uYesu bazalwane kuthiwa inhlungu aqala wayiva inhlungu yomphefumlo. Wathi xa eyibona lento wasindwa emphefumlweni. Njengani bazalwane uyabona mnye umuntu ombonayo ukufa kwakhe kusiza wabona ngendlela azofa ngayo kwabuhlungu emphefumlweni. Njengoba wena uthi xa ufumana amaphepha edivorce uvele wonke ngenxa yedivorce kuphela. Ingake ngoku iweight eyehla xa ubona ukufa uzawubulawa yinhlungu yokubona ukufa usiza awukafi. Somebody shout hallelujah. Wabona nje inhlungu ungavele ufe. Wena ufumana ibhili yama-Telkom ne-data umelwe inhliziyo. Ufumana i-call nje eyi-1 ekukwelekayo uqonde i-stress i-high yenyuke i-high blood ube nenhloko. You know, andinguye umuntu wenhloko mna, andinguye umuntu wenhloko mna. Inye into endihluphayo yi-mic qha tshela i-voice qha mna zezo zinto nje. Andinguye umuntu wenhloko izisu andinguye umuntu waloo nto leyo. Inye nje into endihluphayo yintoni? Azokwazi nolungisela i-mic nje hayi right. Ndithe ndawuva iindaba zikasesilushi ndanentloko elaste 2 days, elaste
2 days inhloko yakho. And last time, wanzima umphefumlo wami. Tshaka sana. Uyazi izigulo zethu esinazo is as a result yokusindwa umphefumlo. Umphefumlo xa usindwa inyama iba weak. The devil is after our souls. Ulahlwe ngumfana. Abulahle umfana engakunikanga i-notification yoba ndizakulahla. Akubhalele i-message enamagama amabini qha kuphela. It's over. Usindwe umphefumlo ube khakha. Amagama ethu kuphela. Because the devil is after our souls. Ugodwe emsebenzini uthi kuleveni uyagqibelisa. Uve the following day afanele uvuke unzima umzimba. Awuna-appetite yokutya ngoba umphefumlo uyasindwa. And to Paul, brethren, I pray that you may prosper as your soul prospers and be in good health. 2 things. Prosper as the soul prospers. Impumelelo yakho idepende kwimpumelelo yomphefumlo. And be in good health. Good health also depends in the position yomphefumlo. Umphefumlo xa usindwa inhliziyo iyama. Igazi likaflow ikabuhle. Bandikuthabile sithi awubuyisa umphefumlo wami. Thixo, ugqirha umphefumlo. Ugqirha umphefumlo. Ugqirha umphefumlo uThixo. Yabona, the reason why doctors can never bring permanent solutions to the ailments of the body is because they don't know the root of the problem. The root of the problem is not the flesh. The root of the problem is the soul. The soul, if it's in anguish, umzimba uzawusindwa. Ubona abantu bezirhuqa kuze konzweni. It is because the soul is in anguish. Kuthiwa uYesu wasindwa emphefumlweni to the point of death. Because when the soul is in sorrow, the soul is in anguish, the soul is in distress, it leads to death. But uYesu uyabuyisa umphefumlo. Walusa olungileyo. Yena sikhokhelele emahlelweni namhlanje. Awubekho umphefumlo wethu phambi kwamanzi oxolo. Amanzi athulileyo athuthuzela umphefumlo. uYesu namhlanje ndiyathandaza. Imiphefumlo yenu mayingakhathazeki. Imiphefumlo yenu mayithuthuzeleke. Ngizomemezela out of glory. The Lord will heal our souls. He will heal our souls. Somebody shout hallelujah. Somebody shout amen. The Lord will heal our souls. And the Lord will heal our souls. The Lord will heal our souls. The honor in perfume yethu ithola yonke inyanya. Ithola i-breakups. I want to be real. I want to be real, and I want to be as real as I can. You are carrying burdens in the soul, and one of those burdens is othando. Because one meter unto inhliziyo yakho usesithi uyakuthanda kodwa wayephula inhliziyo yakho because the devil wayebhalele emphefumulweni wakho walahlwa wade waqhubela uThixo wathi ulahle uThixo kodwa ulahle umuntu. But I am here to declare and I am here to decree the Lord will heal our soul. When the soul is broken, when the soul is broken,
But when the soul is healed, you begin to prosper, you begin to be in joy, you begin to be sorrow, have joy and have a song in your soul. Because the soul of a God is prospering. Umphefumlo utyale kasemanzini awukhupha isikhabo in season and out of season, and bakhatha abantu abakusisela indaba ezisorrowful. The devil is writing and gunning for your soul, but namhlanje sizothi imiphefumlo yethu isesakhe sikabawo. Usathana kabulali mntu. Abantu bayafela ngoba bathwala yonke into. Abantu babulawa yimithwalo. Abantu babulawa yimikhohlo. Bayahuka. Bahuka, my God. One of the months, a month ago, a few months ago, I had a vision. I think that man is Thixo wandenza angathi ndilingumuntu ongcolileyo. Ndihukutroli egcwele irubbish, egcwele irabhu njengabafana bahambe estratweni. And then I asked the Lord to let vision, why is this? What does that mean? What to Thixo kudoti wabazalwane lona irubbish yabazalwane lena. Kule season I am sending you to heal the souls of the people, and I am here anointed for your soul, that bread that you as a person and walk, you pull it on job. You pull it on job. Do not be entangled again to the yoke of slavery. The devil no longer holds us like a chain. As on the kulege is on anything. It just about the level. He because but I hear the voice of the Lord saying, bring that sorrow. Nina no get the Buddha never sing wire. This are the womb. They know the chocolate. The trouble about sing. The trouble about sing. Was in so much distress, even to the point of death. Oh, I pray that you will sing your day, you will sing. You will sing, but you will kill it. Then the man will not sing on you. He's not going to kill it. But if you have in the city, nobody have. Let's continue to do the most. I don't hear it. I'm starting this on the way to the visitors were seen there. Visitors of 40 years ago. Abanye visitors ezenze abe cool. Abanye visitors abantu abakwenza zona ezo zinto sabafa nokufa basedoleni. But when you're still holding on to that pain, holding on to that sorrow, holding on to that agony, but the devil is a liar. Umphefumlo wakho namhlanje ngiyawutsala ngiyamkhile ngiyawukhawula ngamandla kazi kaYesu ngiyamemezela. Utaka mjala wami ngisebenza kwamasipala. So bepeya nge-25. Qho epeya kuba isebenza yakho utata omdala yona ehlala ekhaya. So wayithumela imali nje ekhaya. Wayiqonde leshiyekileyo nelungelo kuyo. Inyala mosipala. I-25 nje phawula. Every month I will spend the weekend
utata omdala wami. Ngumntwana enhlonti utata omdala. Enhlonti. Ayibizwa ngokuthiwa nguSiyayova. Ngoba wayivele anwele athi elijojo belakho ngalincothula athi ngihlele athi ngayinyova le nto yena afika abajile nje abanyathela athi ndiyayinyova enhlonti qithi but asoze umbone silwa nomuntu enhlonti nje enhlonti and inhlonti into yapha ekhaya kodwa mina ndancedwa nguThixo. Hallelujah. And I want to do it. Hallelujah. Now, one weekend, this year, Fridays, and Friday, Saturday. Quand ndifika endlini yakhe kukho amapolisa. Utata omdala uxatyelwe ngezebe entloko. I saw that thing, my soul was gripped. Ndabona izandla zakhe edongeni ebezama ukusurvive okanye uphuma kufuna uncedo. Ndabona izandla zakhe edongeni zegazi. Ndabona uba ebehamba so ndayibukela ndayipeyinta engqondweni yam yonke laa nto. Kanti ndizithathele umthwalo. Ndizithathele umthwalo womphefumlo. And xa kukhangelwa uba ngoobani abenze le nto akufunyanwa mntu. Umphefumlo wam waye usinda kakhulu. Because even when I am praying to God, my soul is grieved. I am in distress and basuka ngenye imini nje ndathi ndilele ndabona ilight ingena ngeroof yangena almost light yangena ngeroof yayotsho entliziyweni yayibetha intliziyo le yangathi liphepha and I believe one of the things ezadenza ndinqile kakhulu mna engandinqila noba strong was the sorrow I was carrying in the soul. The sorrow I was carrying in the soul. But the Lord came through for me. I pray that the Lord may come through for you. I pray that the Lord may come through for you. Amen. Good 2 years. Everyone cool. Why you tired? Asithandazi kuba sisenhlungwini. But it doesn't mean asikuyinhlungu asingathandazi. But let not prayer be pushed by sorrow. But when you are sorrowful, inye into ofuneka uyenze be prayerful. It is unfortunate. Uba kwezi nsuku we no longer pray. Masithetheni yani. We don't pray. We don't pray. And even when we pray, siyakuthixo sinezicelo ezininzi. Siyakuthixo sithwele. Hallelujah. Sine-worries ezininzi singabantu esithwele. Abantu bacinga abadala batsha abathwele. One of the most beautiful women I know is my mother. My mother, she's very beautiful. You show her. She's a cool.
ayinami mhlophe ekhake zizidongo Bishop azixaki nje kuthiwa no let's go bayelo bontet sabayelo bot sithwele umama one day ndimfumana esebedini lela yambuza intoni athi umphefumlo wami ubuhlungu umphefumlo wami ubuhlungu. My mother is very beautiful but akanazo ingxaki ezininzi, akanazo ingxaki zemali umama, akanazo ingxaki zemali mama. Hayi imali akanayo ingxaki yayo. Ngaba bantu abathi xa besithi hayi andinamali uyazi uba une-5,000 or 10,000 but xa unoba sengxakini manyani uthi yeyi ndiyayidinga uzothi hayi kenza ke ndikujongele apha kwabahlali uba akho nto nengakuzamelayo bosisi unayo akanayo ingxaki emali kakhulu. She's wenza i-archer wazenzela i-ingredients is very sophisticated ze-archer and she supplies i-butcheries ezifini. So akanayo ingxaki imali, uke athi xa yostock asitoke nge-20,000 qha yabo. So imagine i-profit imali xa istoko sise-20,000 unayo but uyasiva phefumulweni. Ukutya ukuthenga kugcwala ifriji, kuneroom ngaphandle ekhaya ene-deep freezer, inyama uyithenga igcwale phaa ifrize inyanga xa iphela iphoma abamelwane akanayo i-appetite okusinde umphefumlo. Umama, my mother is one of the most stylish women. Wabhitya emzimbeni impahla zamlingana usindwa emphefumlweni. Usindwa emphefumlweni. Xa usindwa emphefumlweni usmayila ngenkani, uyasinyanzela isimayila, ipokithi igcwele, ungafumana nantoni na but umphefumlo. And most of the people abasinda emphefumlweni, they can afford these interest needs. They go shopping, they eat out and try post their photos on Facebook, Instagram and try to paint a picture that everything is okay, but bayasindwa emphefumlweni. Ayasindwa emphefumlweni. They are trying to fill that gap ngokutya, but bathi sebedlile efotile abuyele endlini akothwala. I've heard about the city. Women are the most distressed. Women are the most distressed. I beg to differ 60-40. There's a statement. Because I beg all about the single and majority of gangsters are not women, they are men. Majority yabantu abasesibhedlela ngamadoda. Majority yabantu abasejele ngamadoda. Men are distressed. Men are distressed. And there are many factors that cause men to be distressed. You need to but when families zabo, and most of the men are not even appreciated for the hard work they are doing. People who work minor jobs, general workers are men. They are men. Even our government has made it worse and prioritized women more than men. And yet, abantu abatsala yonke namigodlo. This is my personal view. This is my personal view. I tell them that I want to share my personal views. Men
abantu ababethwa sistroke. Because umuntu uyicinga into ayicinge imsinde Afrika. Yo. May the Lord help us. Jesus. May the Lord help us. But when Jesus was in sorrow, he went to pray. Why don't thunders? Put our thunders, oh yes. But today, this is too much. This is over me. In a person man be hamlet. I want to try over the anti. Yes, it may cut. But nonetheless, not your way. But oh yes, wasuke ngobethanda zile. Wayajonga i-support system yakhe nabafundi bakhe. Wathi xa yayifumana i-support system yakhe nayo iseqhumbwini umphefumlo ilele. I-support system ilele kwayona. The very people he relies on nabo bayasindwa. Basindwa qha. Balele. Here is a problem. Nothing is happening. Uyesu uyasindwa. Usindwa wakhe yathandaza. Nabo bayasindwa. But bona esindweni wabo esindweni wakho sulala. Solana, ingawusindwa. Wonke umuntu unemithwalo but asilali nje. Asilali. Sithanda lo mithwalo. Nje bawanethinga ngawo namhlanje. Amadinga ethu nezikhumbo zethu sisabuye bawo. Hlala ubusuku bonke in the hands of God isikuthika. Ndisusa le nhlungu ba. Because I cannot stand phambi kwabantu abasindwayo namdisinda kubana zokwethula umthwalo. Ndithi mnabazalwane papa mani ibandla lilele nguli kwisiteshi somlala ibandla ngoku. Akekho umuntu angagqitha ezintweni basilele thina. Namhlanje ndizovusa ibandla. Ndizothi papa mani bazalwane ngobuthongo. Papa mani ngobuthongo. Inye isolution esosa emhlabeni isolution yomthandazo. Inye umuntu ososa nesolution nomuntu lowo libandla makoti kaKristu. But ibandla lilele ngolilele ibandla. Ayikho inkomo yobuthongo. Ayikho yobuthongo badwena. Ibandla lilele. Ibandla lilele. Yabona nakamuvula ithuba for prayer and fasting. Abantu bayayidonsa because balele. Imimoya yabo ilele. Imimoya yabo is not going after God. The flesh is heavy. And inyama itsalela balatala. No moya utsalela balatala. But those who pray, who depend in prayer, who depend on the Lord, but you depend on the voice of the Lord. Know that the voice comes from the altar of prayer. But the Lord is not to realize that the Lord, Papa Money, Papa Money. This Buzubus, Thixo. There's messages here, but long education. You've been telling us about blessings, telling us about lifting us up, lifting us up, telling us about breakthroughs. Why did you not tell us? Into a gap I was cook, into a gap I was sorrow, into a gap I am we drunk a high up.
kulento enidlula kuzo, kodwa nijonge ngaphaya ndithi ndizizisa ezi zinto ezibuhlungu. Ningajongi nibeke attention yazo yenu kuzo, kodwa nibeke attention yenu ngapha kwezaa zinto. I was giving you strength ngoba abangcwele sewadinga amandla ngoku, but inye those who will endure until the end are those who are gonna go down on their knees. Akhona amandla emadolweni bagcwele, akhona for omama, akhona for otata. Kwezi ntsuku sekuthiwa abantu bomthandaza ngomama usethwe aphandle. Iintsuku zalozine kodwa ziintsuku zomama bomthandaza, babotata bomthandaza abazophakamisa izandla ezinyulu phambi koThixo ezingagwetywayo. Bathi bawoyiva imithandazo yethu, bona usapho lwakho sihlambule. Bathi bona otata kuqala bayasindwa, bayasindwa. Abafundi bakaYesu balele, abafundi bakaYesu balele. Ngiyathandaza abafundi bakaYesu balele, abafundi bakaYesu balele. Befana bayathandaza balele, balele. Ibandla lilele, kulele naba kuthiwa zii-intercessors. They are not interceding. Balele kuqala ngoba bayasinda. Kulele wonke umuntu abawesa umfundisi. Ngoba udinga umfundisi wena akakuthanda umthandaza, but uyasinda, usinda nalibandla eli aligqubayo alikhokheleyo, because kunzima abangcwele ukutsala abantu batsalele entandweni kaThixo abasindwayo. Ube usindwa wena kuqala. Intando kaThixo kumele iyenzeka, but siyasindwa. uYesu ukwazi ukuthi bawo not my will but your will. After he had prayed, meaning if he had not prayed he would have done his own will, but he depended on prayer. But the Abazalwane are looking at affording things so that they can pay for things and not pray for things. But namhlanje sizofisa uhlobo lwabazalwane who will not pay for things but pray for things. Umuntu okwazi ukuzibhadalela izinto akazithandazeli izinto because he can afford. If you afford to pay for it, why will you pray for it? Kanti afford imoto. Sisakhona isidingo soba ngithandaze kuthiwa ngidinga imoto. I can afford. Even if iphume nje ngiyokhangela leyo ethe inhliziyo yami namathanda kuyo, ngikhuphe i-credit card ndiswipe, I can afford. But those who do not afford depend on prayer. They pray for things. But when you pray for it, the Lord is directing your steps to his own will. But before ngiyakuphela sithethile ngezinto ezininzi kulo nyaka, sadlula ezintweni, abanye basasindwa. I've been saying this ever since savula inkonzo, savula ukukhonza ndisithi uThixo khona izinto azilungisayo ngapha abazalwane. Inye nje into thina sishoda ngayo, dedela la nhlungu, release that pain, because you will prosper as your soul prospers. If your soul is in sorrow, you are delaying your own prosperity. Dedela inhlungu, release alo acid kuhlayo, release it. Release it. Release it. Thandaza ngalamazwi ukuthi uPaul qhaqhazela lapha ngisuthi mina ngingafani namaSirayeli.
wona incwadi ka-Exodus 32 athi edlile asela aphakama ubadlali bathi beselile baphakama bahlala. Daily, every Sunday, we pray to God to bring food to you. Sifike siyondlala itafile lilizwi likaThixo. Udle usele. But emva udlile wasele uphume ngalabuyanga udlale. Awuphele umdlalo. Uthixo bishop. Uthixo akafuni ngisuke kwinto ye-commitment ukuzimisela. Awuthela ngayo iyangisinda kancane. Iyangisinda. Ngithi seliqonda bawo, I want to bring, I'm praying for a good message that will strengthen the church and motivate them. Athi uThixo mabazimisele. Mabazimisele. Mabazinikele. Mabazimisele. Mabayeke ukudlala. Ngoba ukudla ndiyabanika. Ubaseza ndiyabaseza. But bona bavele baphakame sebedlile badlale. Azalwa uphila ngitsho like kwezinsuku we need all of God. We need all of God. We cannot afford not to have all of God. You don't need 50% of God. You don't need 90% of God. You don't need 99% of God. You need all of God. Abazalwane bayadlala. Abanye badlala phekonzweni. Uthi ushunyayele babe bedlala. Abantu ababoyile ukuthi bayadlala. One thing you will know, my friend, if you didn't know about me, I will always preach the heart of God. I don't stand in the pulpit and say anything that is not from God. If I stand here and preach prosperity, it is because the heart of God has spoken to me about prosperity. But if the heart of God says to receive a canal, I will preach the heart of God. But when the Lord is calling us to himself, calling us to himself. Unfortunately, I'm and that is unfortunate for me. That is unfortunate for me. Nobody can pay and nobody can tell you, sir. I live by Ushmael. Right now, the Lord is saying to me, go tell my church, call them to commitment. Call them to commitment. In the previous weeks, but we have less committed people. People are not committed. Leadership. Playground. Let me tell you something, this is not playground. This is holy ground. This is the altar of the Lord. Banamhlanje egameni likaYesu sithi lonke lilela yoPapa mani. Papa mani. Papa mani. Papa mani. Papa mani. Kuyasala. Sekuzawusa.
baphakama badlala ningafani nabo. Awumube ngenyawo zakho siyathandaza. Wafikelwa ingelosi izomomeleza. Mhlawumbe wena you might not see a spiritual angel namhlanje, but I stand here as the messenger of the Lord, coming to strengthen you. Ndithi before lo nyaka uvalwe khawubonisa i-commitment, khawuzimisele mane enkosini, khawuzimisele. Khawube ngathi uHezekiya okwathiwa uzawufa lungisa indlu yakho, iba ngathi uzawufa bangcwele. Commit yourself to God as if you are going to die. Mercy, O Lord. Mercy. Lift up your hands, somebody. And just reminisce, meditate on the goodness of the Lord. Khawubuke indlela anesineke ngayo uThixo ngawe, indlela akulinde ngayo uThixo. Ungadlala njani? Ungadlala njani? Ayodlala ngawe. Ayodlala ngawe. Ibiza ukuthi kubeni the altar call. Yabantu who want to commit themselves. People who want to commit themselves. Umuntu othi bendikade
bendilele kodwa ndiyavuka ebuthongweni. You know, I sense the nudge in my spirit that says I'm going to preach this until the year ends. Because the message in my spirit is so urgent. The message in my spirit is so urgent. It's so urgent. The message is urgent. Say, I am tired of playing church. Tired of playing church. Come, let me pray with you. I want to pray with you. The message is urgent. The message is urgent. The message, I'm sounding a trumpet right now. Sounding a trumpet. I'm praying. I'm sounding a trumpet. Lift up your hands, somebody. Bow. One too many yellows. Bayomeleze Yesu. Thumela nongelosi Baba ubomeleze. Umphefumlo isindwayo. Thixo wethu namandla onke. Susa la nhlungu. Elaliva lihlabe inhliziyo. Ndiyalibangula namhlanje. Bawophilisa imiphefumlo esindwa zii-losses abagqithe kuzo. The loss of income, possessions, loved ones. Heal them, O Lord. I pray this simple prayer, Father, because I'm convinced that you are healing them right now. I'm convinced. By Thixo zabo sesandleni sakho. Baphilise Baba. Baphilise Nkosi. Baphilise Nkosi. Yes,
Ngiyasindwa sangaphambili. What to pray with you. Have the song Bishop again. Ngiyacela please. Ngiyasindwa sangaphambili. Let's help you with prayer to deal